belio Igana rituchagete. Korosali tuko dagochaka weekend mende ko yabane na ichuma ni ko lienge na nya kumera kindi bwate chinsa chirenga ine na matukande lakini ande baatana ne lienge likoba iko barte twari ni mwanju na swaime yumroberi bwensakia ditko lichuma bakorero members day iko bano mwanju monigereria twikire gase studio even sitting arrangements abakoranga le litukolia Friday ntobwatithiro biru to bia ready ni kala igo kworokianga lero litukule Friday ngochire yabe tofauti yake eyuera maene kiagerekere koragense mone nusu nkoimoka tole togenda sense miliende ya ebwato ke Friday korenda sibono litukule Juma na manga genda togokoreka na manga akorekira se wiki ye amange twakumanyira wetera senchire ya magazeti lero ngo kumunta tole litukeli gaso kumanyalira sa magazeti asenchira yobwenge kigima igomoro bulyo turachenchi mono neri tutaliko ende kirundo asengenche wiki ya elire lakini gai weekend ya mone nusu aro itabidi tutaenda kirundo egere turabeka stress che weekend mensemo stress che binte binge weekend maya koire buneta koireti ngwanyora chiriboti cha marwaira bairi ba ombarwarete chiriboti cha makweli abandi nigo barase chinkendu ne chiriboti chinda ba chinyinge chimbe chigo salia moyo kurende ekero ya ikirense mone nusu ntochikobeka yukando in fact kurubona gachaka ko yabeka kando ekiagera ngo ikatole tonyara ko batukwibwa tukasenchera yabene turasogotera umusiki asobonko ime bagotanga umusiki neryogo endo musiki ekero okoyotegerra nigokoba burungi kigima nchamune mto Brighton makoli of course tokubatera ne producer yaito tokumuroka super producer Joshua Auta nere otenere tumurobulio bwensa kyo mwaka yo 2023 na tokora agenda iganya sae atuanchire wekananda tolo sentu ke December tuike December tuike matuko chimisa to na ikomi etokungondo mwaka yo ngo mwaka no nya komyo njumetena matuko ngo watini ko barametienyi na matuko ko ba igo bono na matuko 310 tutika tokungondo igo tu akire 55 tu aminyogira matuko arajire ke eda matuko araminyogire bono jerero igontria na antena tikadete tokungunto mwako yo gatoke medena kumina no ene serikali kare korosia ekari kwanda madaraka day ekare June lakini mbaya ndete korobelia kumine beba lakini mbaya ndete korobelia ekare tari embu emeru ekare meru go se embu ali no bakare kokorera kagete na embu eno ngagite bakare kunya kwanda tingira ali baya ndete kunya kwanda igoro ringa kyumorobelia chokora ejuero biemerobelio mapema manyete mapema mbia bagoteba ukona kwebanga ngora kwana kumanyanki komisete no nyenyomba lakini ochio chakria matuka asukire ngana liyo cha kwebanga konyoranga kwebagire matagataga usebinte binge mberekirana emambe ngiye mwanchi moligeria amashabiki yaito kurwa team diaspora team following team apana kosa chini ya maji na abanda abange bali abageni mogendete gutubwatira se ngakiyiga yabono mambia to wakangambie mono kirage team diaspora bakora wano mo chairman osomo nyakirugo Kennedy Gisemba Mirieri abajari mtoto wa jirani aina mashabiki tokoro team diaspora Fenombaso Joines Kangina nere Eufemia Mora abasaira Sivitange ntokweba David Kimori nere ntumetengana agende tutubwatia sumorobilo yiga tuwakanya sainga mbemene kiagera nara igwabu bake kulende bono oigule bya igatokera nya sainga mbemana Cyprian Tita Caleb Mwetui na mashabiki wa team diaspora andonsia soko tubwate kurwa onyankuru Australia Canada New Zealand Seychelles South Africa awapi andonsia sole kagicholi siko yense ya Kenya eigwe ngatu gutambwira somorobile mpaka Geoffrey Sure all the way kura chisema cha Somalia na entora gotiga maiga tokwira na iga sense ya Kenya Felicitas Nyanchama baba kwa boke bya kuro chisema chumo socho good morning ni maitano ngende tukualigania senchira ya bene inturo chitwikire ase studio Eric Barazak aka Kali asante twikira ase studio biyana twakoganire litukoligia onyagotabole ngano igwete bobe basomo birakeigo amataya towakanya sainga mbiyamano gendera kubekelio kabisa utapona ende mbiyamana soko balisha pikireito na kuligereria kerelio gireli bechi bicha chitali chingia nigo mogo totebi right there egere twarengania mariogia senchira ya bene igo bono Sophie Kemi Motangi koro chinsemo cha Nyangongo baba asante sana
Chris Arogo nechinsemo cha marani matega igaraganga tuwakangambia mana mashabiki mwensi ipi walibotambe mukwira chinga kicheno chukubwati umurubili iko gendera ututumira ujumbe hasi mambia abone gotatenga kyoto bwatetenga yoto bwatekoro amakuba narororo lakini na malaria njirororo lakini dende nintu malaria kurema igando nsia soberete na boto tena yanga kigwe na na kyendete gutwara litko liago ligia kare kwabo kiribon mambia kare kwara ujasi kibao kya ukirituko ase mambi yabone umojo bone na kwara ndi asenjere yabena sara kirego tena ene on this tv bwansumo uziritu kare juma ntomaite buna nalio konyora na mokare kwenda matanga ko bani bali abamino babanyorire chinsemo ao imiyense ya Kenya tawade abuna simo kogenda nabo mo ikorro rende mo saberani abamino mobaye ngora mobaye pole ekiagara rende na intunoro gendo tore ngote isara butambe ne mioro ninserigeretie yokerigeretie inserende na beminete na 20 ninsetoraje onde ngakete teraika bali baikire otonyora ni gotogoteana tigatokora mmeyega yao buya tokore asijinsemo ao baberete miyamana sebenmanda tutumaje SMS chino nyura na mogo tobati asensemo yemitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital boy gasensemo ya YouTube na bogo tonyora Ndizi TV News ojo chinga kina bogo tweet @Ndizi TV News wakerengeli kiao kerokyo ngakikwa bogo kina kirobere trituko yoto kanyora wetira se namba era se screen ya yora wende kwa na bokire ni gondo bereti ditko iga na iga endelinyare liko era na ndoso asumurobeli we weekend biamono mwanjo baliya andonsia sobere de to kware ndia senjira beno be 9 mbako mwena mangande to korkana ime yense ya Kenya murahibu yense nere we sokire Dr. William David na ya abanya watane save igorwe nigo bakonyago to atyo modwe esaba ya igore twe yakarebi ne byageta se koti yakaromba ka ekanaja unabono Kenya tutagetu kwana se tobe asensemo ya siasa niganya kwandali tukuligore karali ngasensemeli ya Kanyonyo abunense meli ya Kitui County ile nali somete sana igore kana soma mangana maya musubati abigari nyanja magakaragasa sana ne teri rende ngakiria jego kinigo barengalie baigore tenya gitali boda ya Kitui County ekuruka Nyonyo hospital y'abanyanyimbo nani tukianga gatinge na abanyanyimbo abakonye bako kaja shilingi 50 bakaja kwa kajinya gitali ye milioni ya sensemeli na kinano nyumara iwe semana kari kugerena yaya bali bako majina hasura fanne besenge atena yayo mondese ko save ekarja saving na bomonto agosuka gojibosyo uyamono mbaro setinye gitali ya what the 150 million korua se bakona kugacha 50 botamena botatanga kidogo ujaza kibaba igobona amangana harasia sana agendrete muraibwense na kwanete igoro yoko igoro kuesava amangana nda mange ayoto chikumanya mange wetera senchira ya magazeti kolenda sebono tatoira chinga kicheito tomanyanga gwatolikire wetera Ndizi TV News digital abonensema ya Facebook na wego Ndizi TV News asensema ya YouTube na ende kwa subscribe wa share abantu abangi banyore ujumbe yaboige namba seminary gorabo ase TV yao egaruto tomere ujumbe ekiagera nigo tuguche gusoma ujumbe yao asenchera yobwekira no kigima alero Friday yo mto Brighton Friday Members Day Free Friday mubangu kibwata weekend ai weekend bono geterende ninyero beretie lakini nande nje mambi medene kibagonde na yora tutekiar mambi turugoja kibago Jumapili ndo beretie asingoje gotaro mete bono na chako bokoreri bomwanene asingoje gotaro na pastor Charles Isabo Ontoro beti kubwati birandi inje na chako wana magana ye mission weekend ano nende chingoni kyo mwanene go ikatora roranga ichisirerete all right labano nami nimetonogenda tukuligelia 9 kurochisema cha Minneapolis Minnesota Honorable Frederick Mititi ayuna mashabiki bagote banga Ndizi TV kweli ni mambo yote yabo Bismarck mukwani na itemwasoira somorobelio to wakangambia mono yabo William Nyaende ayuna mashabiki ataliko cha somorobelio bwenza keto wakangambia mono kirage nabo tokwenda tuligerelie chiujumbe chirimu atulikire go chagiga studio kyagera nabona nyato kuna ukwana nyola ninje naye to kuna ukwana ni producer ite Joshouta wikatomanye ekiorokera ligyo kumanyanga amashabiki no muri metuko pamoja egereka tuchiko bamanya magazeti twanyoranga ntunga bangi mete nyumba gichiri no nelibirere liko bakabisa lakini nyorenge muri babere bokendo no bongi tigato ba appreciate asenchira yabene karutete kuligerelia cyujumbe bya kabisa karongo chaka korwa sesimi ane ga iganino je Thomas wa mikrobo mabajunya iwa Nyamira
athana bwakire buya kiongozi bani onseri koruliana bonjali bokiete buya abatiga baboke Mogendi Dennis lab technician Lazarus Somali Abigail Nyanchama kwa niaba yake tawathana tiga boke tutula Kisii mwana wa mabwanda Gesareva Peter Ngoge liroba lya bonjali Maraika bwechi radio amenya akawathana baso ime yomorobelio Rap technician Lazarus Somali nera na good morning to the following kiongozi bania liroba lya bonjali Peter Ngoge Dan kiongozi Maserina Bosiboli Iliobe Nibure Rame Kioro baso ime yumurobeli Edwin Machabengo rujinsa majiri Ijaje Bungombe Metro Messages Kim Nyamira niko ndani ya show Kero agothana Fred Nyandika Mosioma Joshua Nsongo Onzarigo Begi Era Nyaboke Otuke Gertrude Sabure Zimina Tuti Engoyali ya Ngombe Julius Onzarigo na Vincent Onzarigo baso ime yumurobeli Kapedo Shem anasema ya kwamba ngojinsa majiri cha matunwa eskim nero mwana wa eskimu wakire buya Mwalimu Thomas Mishira good morning korwage komoni Nyamira County no tore ime yumurobelio ye free Friday drop nyasaye ngoto male Samaria by Mwaniki inde no ale ime yumurobelio no murugio ye Fanis Nyanjama na mwana wa Sanis Mora na Alan Choka baada no bale ime yumurobelio Agiacha Paulo ngorwa isamba roche awathana tubwate aiga liruta satellite vya kabisa Bernard Kabete count me in korwa Ogembo Kirongo Erikibaso Momigi korwa Gitwebe komo aditamati litunda girina awathana count me in niko ndani na nyinyi Kemi Sophie Motangi ngorujinsa majiricha Nyangongo awathana good morning it's a wonderful Friday indeed tunamshukuru Mungu for his protection ambia ngia asa masabigi Ensakia waiting ebwatoke kwa mbigo nice weekend aedi abana baminto mbia mono sana ayuna mashabiki gutuma gwetera Brighton Makoli ase Facebook account page yaye na indetigana arigiriri bali bagutuma gwetera Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook nindoche omwalimu Thomas Michira agoteba good morning koroge komo niriko liria meroka no tuli meyo murobelio salimia my wife Fanis Nyanchama my daughter Shanice Mora na Alan Achoka na drop nyasaye okay yegatwa yero drum mwalimu ngotumaru musomba agoteba ni feel free Friday ekaranyo rogotero kwangu tumando Mosamaria asante kiongozi Safanayo Nseri agoteba good morning from Riana Bonchali mark me present with the lab technician Lazarus Omari Gesare Eva Abigail Nyanchama asante libagalia lirobalia Bonchali malaika bwechi radio nera menya basweti I think yego yo mtu Brighton nanyirigereria Laban Onami kolika korochinsemo chia diaspora goteba good morning Ensakia good morning to you though inwebonegege butuko asante nguvu zimerudi ni kuchapa kazi kuelekea weekend mwalimu Thomas Michira asante Joshua Monguru Ishmael agoteba kurwanyatie komilimani kinyozi tiunde in asante sana nara kwa Vansi Kerry rishabikirito korochinsemo chia Rungai Nairobi agoteba good morning Sara na Brighton korwa chinseme chuna tebere chia Rungai agoteba nimerauka na rausha my mom Eunice Kemto Elvin mamake Sheila Stency Babes Boni Makori Okindo Jazi Edith Nyamura Chantel Omanga Toto la Kisii Nyangaresi Edna Nyakara Nyabwengi Aleki Riki wa town Liza na Kate Mil Karioba Steven Moses Heleni Miroro Sheila Kerubo Denomax T Brandi na mashabiki wote amkeni tujenge taifa yule moja ni kutoka diaspora agoteba good morning guys watching all the way from diaspora asante sana Kabedo Shem kutoka Mtwapa county ni ya Kilifi agoteba good morning Mungu ni mwema siku zote mbiamono Bismarck Mokwane agoteba kwa Kisii Getembenubia niko ndani na my beloved wife Sharon and my son Eugene mpaka mwisho Enokuma coordinator kulika korochinse mocha Musaraba agoteba watching my favorite show na waona Sara na Brighton asante sana lazima utuone this is your favorite show na itabaki kuwa favorite show siku zote John Kivati nero wali masomo rubuli agoteba free Friday ebwatoke asante sana Edwin Machabe
Korwa chinse muchache bingombe muturume siskimo county ya Nyamira agoteba niko ndani ya show wakiwa na Fred Nyandie Kamosima, Joshua Nsongo, Onsarigo Begi, Helen Nyaboke, Otuke, Gertrude Sabure, Tuti Simon, Engo ya Riangombe na Julius na Vincent Onsarigo. Asante sana embusurengia akorwa bonchari agoteba niko ndani na mheshimiwa Doris Donya Toto Aburi. Dolphin Morane agoteba good morning Sarah na Brighton pamoja na Joshua Mwamunyora agoteba may your Friday be beautiful. Awekira rama yo bwanchane agoteba may your weekend be joyful and may all your moments be wonderful beyond measures. Asante sana Dolphin Mora na yebo igo hizi zote asante tunashukuru. Etengo kazi baadaye leo ni Friday lessons sina mingi yonete ngaganyerete mwalimu Michira asante sana ichiongati echijumbe batumire chinsemo buya kabiso manjumuri tengo nero ko katoro romanjumuri kendeko nabo bono tiga bakora ki bali baganyete tengo amani mete bonse masabike to baganyete tengo bono mramonya to mujumbe ino nangotera kimotagete igando atera free Friday konde wenzi osili ngara lilim talabu gokwasagero konde wenzi kudoka netie kerna yo gotera nabo kono ne kanisa umnanaro te bana te mwaniki bakarumba bakerege enara nere ndo joko de ana tumwakire simna briscol mi na etu akorode koko akera tore kiana baranya ko bwata kende awata ya semambi ya boni umanjumuri bone ene ndo stv boss mo useka tuasioriri litengo yelitko lichuma bono mambia engo konyotori goro yoruenye kiara ndo bwata 10,000 to kwa asemambi ya boni gende na bwebwere oso ere e weekend ko de tore karto go sukwa go chibosio timezo sara go twanjere to na sense media street makwerena aturi libirita dora kini sara nende na tianda ko bolina katie ngombe ne kimoni katie ngombe ne kimoni inkio musubati aredede ngikia bwati musubati goje Gusii kare ngombe ne ya bwati musubati goje nyomba go seno muga konyeredede oso muga kane kimoni aredede osene ngombe umongine ne ngombe aredede osene kimoni no maite gendekyo kajo keregereri to kweno ndebi kere kimoni nkia bwati tio monto ekera jide gutwara agajana kerogyo ne ngombe boigo kerdo so mi bitawo biribide bikoro bona kinata kondena ngombe no musubati ya bwateti ose mukungu ya bwateti gose no musaja ne kimoni boigo kia bwateti akeretaka ekero kora abali kora rore kimoni ngo kemete kimona kero kinjanje to mondo kora rore koba angena likaria igorende tingo ekuru lakini ndende nabo gontebia katwere koro asense media studio. Asante sana mbiemono Henry Masese ndo chinogende tukutubwatia online ogendete kuligiriria amo na intuigo bono tetorenda saseme studio atorara kwane Joshua Utara tubekira matangasa abira tatu iganera kuri gasi yae ekero nindi twakorire ntunde itentangani elia kabere ntuchuko manyensa meriengecho bono tubaise gusukekagera magazeti elitkulia rondo headline karase gazeti ya The Daily Nation noga netiumanye tubaise gusukera Ndizi TV obwansu bwomogusii. Ndizi TV obwansu bwomogusii. Maete chiba senguru kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obwojo mutakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kila lituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesi miao yako genda say baby business number 888090 igoriyoka wako ndabagadaye okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyinge chance yawo yobugwi igeri guru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guchigoro
Kijeke ngoni kelilo bondi kaga chembulego twage soe mwaye. Soe mwaye baba. Chembulego twage soe mwaye baba. Chembulego twage soe mwaye, chembulego twage soe mwaye. Alright, asante sana mwanchumu liko na Ndizi TV. Somo rubuchinge kirutu kolia robuna botambe. Tigankwali nsanga mange tokuwa na mange. Kwa tangoro kwa terega buna ige tinginye kinga? Kinga ini. Kiriyo bondi kiaga chembulego twage soe mwaye. Embura kiego tugasoe mwaye. Tingigikero cy'umugusi n'umurobyo w'igikoro cy'umugusi uyuri n'ikirenga ikigukumanya cimbwe cy'umugusi cinyenjo cinsoni amunuboroso bw'omunyagitinga Rienga kiriga yarengo mwana igaro bwe ba matengi mago kwa kanyoru ase cyombe kia lisiriye gosine ndagara yabande ombonto ndebwensi nonya noyo omwama to yawo kobeke ibo iga amate yarenge kurinda umwana bako mwana okina muraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo kunyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ikinyiga kirekyo Moseri iriyeta rindagoroku nyakiaye no muntu ore gukora gas ne chinguru cyaye arosie ndagera yaye na ndari ndagera yaye enugutenene ebwate bisaku byose pibya ulimwengo engima yekoroku ekoroku tuwara gotebanga nengiya nindigetie nyemanye nengiya enuguteyo ekero goteba abasungu abayindi twari tariki nere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke kumna isano chia mugaso Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Chinyagetari Nchiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko vigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity na bogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound, CT scan, ngokora bale x-ray, dialysis, nkubwenya bale emechando ya maino, na boigo amangana yebirole bya maiso. Oko baruo goke, gosoko baruo konene, na boigo mbabwato bokoreri, bu ambulance, chinsemero ngibiri nenye. Mbabwate chinchira au chugwakanira, egati yabo, chire NHIF, AON Dental, na Linda Mama. Asebali yabagotumia NHIF tibali wakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyegetari yabo ya Ram Hospital eyuerang'e n'ekigambiro kia Kisii Low Codes Gusii bakiresimi ase namba enotisano n'ibere enotisano ibere isato kianda ibere isano n'isato kianda Ram Hospital Kisii, health first and health always.
ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania ne chishiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo togochiko kumanya asomorobere yiga naki amagori amanya are ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito naboigo togochiko tarera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo na kibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeragaiga ase enseito ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria Ndizi TV ubwansu bw'Gusii Biamano mano maju muri Ndizi TV kardora sense mininde yomotimoko twaro Joshua Keigo kero twairani sense meyende kero koira samasi diri tukure kurento tarakoira mbali mwendere tutumaje SMS na semambi abone mode ana no muri me yumuroberio of Friday free Friday bwato ke edition gato kwenda kibina twabarete irumuroberio bwensa kyomo toere kabisa ikiara Friday bono nigo tukwiroberio ya sense merie tengo na kwe ebwato Alfredson Pikifarson akondani ya Ensakia Mwaserin Gosiboli awadana korwa ogembo pamoja hadi tamati umwane Mbosh awadana korunya Kyogiro Masagara nikondani otobekera good morning agotokenderie cha yabu kabisa se emambi yabo nbye bana sebali mwenda totoma ajujumbe chaino asemambi yaboniga ejayo Gusii Ndizi TV amasabiki honzi emambia engia good free Friday makoli na Sara na Joshua Timo kweba egekombe giechae Mosedfini from Kyoge awadana lende ndo kweba egekombe giechae ene mambia engia kabisa awadana masabiki honzi mambia engia a good free Friday makoli Joshua na Sara amaiga itatu na rayu mbia mano edit ningoroje na rekura sema yake renyo no alime yumuroberio asinjira ya bene asemambi yaboniga no mugaga Jackson makoli osinde na ani maidana no ore ase TV yao ngonde inokoboka mapema genki mapema kenyoni kende kwara liri umuroberio kama kwenda sekwa okiao chinzeji kero mole no mojo koro shira kero nyabo anje ngoba ruserie ko bibono mambia na te mwa kalende tiganya sanya okwa matuko na ekero gode oturi kurwabo no mongina sarome koro jisamo jirche Phonex na engerte na no ore me yumuroberio ekero gotubwatia kira lituko Joshua na Sara bakoira maiga bateberende na ye kaboro kanye ko ba me yumuroberio asante kwa hivyo masuba kwa Junitai Jackson anankura chense moja Phonex asante sana Samson Rosso anankura chense moja machoge cha ugembo no mogaka Evans Ogendi yoro mo nyakiro wano mo chairman na lili tangu moroka kabisa tumete mwende tukubati murubilio tuwakangambia monokirage na mashabiki mwensi pino mo director obo Gembo Tea Factory mogaka Mbaso Mweno neri shabiki na nyora ngonya gotebari nkona kurigia lechinga kia cha studio kabisa ara kwanira igoro yeke merigie chae na ende buna the new leadership asense moye sector ye chae merobirikie babege tasokone kabineke merie kiongo konya kire omolemi igo bono director Mbaso Mweno no kwigana gwaitonga ntochi tokoligeriri bagochega ase studio mbara batumire chujumbe asubwango tumanye kwenda asense moya magazeti
Matunda Oteresa agoteba count me in, ashafika ndani ya studio ama ndani ya mjengo. Agende tukubwati umurubulio lab technician Lazarus Somari agoteba good morning from Nyamira ndogo asumbi tunde with kiongozi Safanayo Onserio lilo baliabo nchali Peter Ngoge Dani kiongozi Maserina Bosiboli Ruben Obure Labani Olo Mwazi ya Machuka na Bon Novi Saburi. Asante Henry Masese mbiyamano nagende tukuligere you're watching live on Facebook. Asante Josephat Mwenga a password agoteba well represented from Thika Massifu. Asante sana kwani abantu bonsi bakasarani galia ba maigabene. Teresa Mpendamani agoteba good morning obekara mayelisa segabo Terry from Siaya County Bondo niweke song ya Moige Susu remember me God. Asante sana Felix Nyabuto agoteba nerno ale korochisemo cha Limuru agoteba mark me present Matundo Teresa ekemoni gia bwate tyomo subati neriboliri riboliri kwa boli agotanga ekemoni na kikia bwate tyomo subati. Asante Eric Okari agoteba good morning team Ensakia Sara na Brighton from Sugubo PAG with my dad Richard Mose mama abokoro kwa Josephine Mora Faith Walter Adriel Visera na Lena agoteba tuko ndani ya Ensakia Free Friday hadi mwisho. Leo mkumbuke kuniwekea King Mose iyo na ere gutanga na by the King Mose nerisha bikindrolia sabeto gotera gete kwa mongwana gete okay konyorando tualirete iranga na kugogocha gochaka. Asante Alfredson bin Kifarson abegito gotagoteba I'm listening Jared Orure Maturity na ere kurochinsa cha kamera as a word ya kamera agoteba watching Cyprian Marube. Asante sana kurochinsa mocha Minnesota nera aligiritu wetera sense mwenye mitandao. Salimia Antrejina Mwama Iga Mange na abana ya Bologen watebenga tuko ndani ya mjengo na tumejaa. Ndizi TV ndio kusema ndio babalao hapa kaunti ya Kisii na Kenya ngima mpaka isiko yense Keystone Chari nera gontenga lero gondebulire kulende ni gomba bwate tiburonge gwetera online nagende tuku watch live. Okinye Dismas agoteba happy preparation day to General Gichana turetia Gichana weekly Sara Untita. Asante Brighton Makoli. Asante kwa niaba yake Joshua Uta. Asante kwa niaba yake Sharon Ogora, Judy Nyabuto, Chanel Kemi, Honorable Maunda Jeff, Honorable Steven Arika, Honorable Steve Mogaka, Honorable Charles Keganda, Diana Gesare, Donya Doris Toto, Women Rep Kisii County. Asante Jonas Ondie Kike Mtobontiria na Nelia Kemoma. Asante Cyprian Marubi agotebanga na inchi na abakwanire bona mambia no honde no mwanchonere Gina Gesare. Asante sana atayale kwenye na agotebire kulende. Thank you so very much. So tulikeranga nole me ase omorobelio Mwalimu Thomas Michira tebanga taking my breakfast nitoke chai na amanyabwali. That is the best breakfast ever. Egerogole marabwani aliye abwatobo nsonge. Ninya maite otigali gisakeli kaya ayege tuigorobotuko ono mambikirira mesa ani chai gombe bune kitobwade gabibere you are sorted njarate gogolio maite biya kabisa maite marabwani nkwa sana. Yes marabwani kolida marabwani akwanza didi kama gete kabisa nani kubwata that's the very best breakfast oli marabwani no ne bande yegirine kemba baba tiga Joshua daga kikaro janga mugere ndagere kabisa ine ndagere ngiya mambya mate no ne biasi bya kware tabu one biasi mbita kerio bijaje takirwa beka likona masabo kama yago biriri okay agete go bede jumbi bono go sabura ka sabo kali abi wansa the best with this awali mangana tonyo beke additives spicy emoko gosa biasi bibeke likona masabo bitokote kabisa bo beke jumbi lirusi sabura ona li and by the way mwalimu neli toke takirwe kuna masabo by the way mwanginyoiri onyore chai obeke gento ikoro kwa turmeric lunyorete musumari ngochale ngoto tebigoro ya turmeric bunerengi ya send and whatever ento kalikaro sirikoro asemete boda gete ya turmeric ere yellow in color no medran kubikwere chai na chite kugundwa no monto chite kontebia mangana ayo chite kugundwa mangana ayo akoro kwere kibaraza iyo chai ya turmeric yana maraboni ayo na whatever ne biasi
Bia kabisa. Oko kongari tiko lima. Lanjuliete ene kima. Ngwaro chonda to tebti na mambe ndo takire koragira bune king. Yeah. Breakfast ndo takire koragira bune king kabisa. Yeah. Mugasori gandagira kimara bana bokorara. Atebadanga in the morning eat like a king. Lunchtime eat like a queen. In the evening mono eat like a beggar. Ragira bune beggar mo sabereri. Na na bokorara otari. Lakini wana gusia abo tuko na to koragira. Nyama chinyeni amabere. Na dio korara ande saine. It is very dangerous yase afya ya ito konyaranga abo tuko koragire mono. Kande nkeyo gokora bono ndagireri abera koleter mono mugaseka ruragirite bya kunya gucukana no ndagira kunya kole ngo very broken down into some ebintu buna sugars, glucose, fats and all that ndochitale to munya gitari so ragira bya bono mambya maraboni ayu mwalimu kali kabisa au yigote kabisa no ndebwese ndiko begete litoka lya emesa kali ene chabati begeta buna mandondo byego kali chabati no isato na mandonde saniga ukonyinero ngoliya bali lakini bona ile vice versa unobo kimabwa kongere yando bakuboka bachikwerigeria ayo monda bacha koragira kaki hotel ya mnyogere mwa Modesta rugoro that is because abantu bako soka bachikwerigeria nyore ebesa uchikole ndagira ya mrogo abantu kuboka bali batarari kende abange bandike bago banyore besa kidandire ndetole birengo biribyo konyore nibo bijyiga nabo koragira arabune king akine yo koragira bune king ekere ndo bikongete akini ande mbaro bakuragira buna kings let me tell you as much as tokolera ngwata tanga ekero muntu ndakoro yonde ngosekari so ekero muntu ndakuragira yonde ncharare lakini rende karangolire limono abago tayana babwaji bese mbali kolindagira kiana lyo gotera kandi sukari okandi maguta okandi ebintu binde binge lakini otabwati enero utageta maguta manga sumete muntu otabwati na bekro maguta mange etari gotwara shida lakini oli ara kandi sukari amaguta ebintu binde chumbia nge nini ono nene indako ne bande nawo debi eyekire ne biemba bande liebeliri osebia sebiberi osiritoka liberi right embara bara ateba ngantulende tutali abugusi tonyara marabwani ayu kabisa etokale chinsema chiri chiabasongo yabo Kennedy Mirieri abo Cyprian Marube banaleta mangana ye bacon banaleta mangana ye binte biga processed foods imbiroro lebiya sande naroro greens nchiroro nabakonyara greens chiro abo go balance sani aburonge igo oteme koragira buneta keire and such like igo bana koragira koroko ragira bya egera rosyo mo tuligo tabutambe nga health is well health is wealth not the way do is health but the health is wealth yani okobano bacheni obuye go se hafi erengia yona lioro motenengu lakini egero motenengu ko bata hafi erembe igobona nora sa konwake kiere igobona mechando neroro mwaji muri narayo agandera koba agosaba mama shabiki denda tutomera uchumbe ko tutenga kwenda tutobwadia asemambi ya abone Teresa Kemto agoteba listening Honorable Munde Jeff otevire nere no alime agotebyo kinyimbia bana soko mokwania Daktari Henry Achoki kwa Kisii County agoteba Niko Tunda okinyi Dismas agoteba nga niweke single mother by Nyaboke 254 mwalimu nere akora nagenda tutubwate mona agoteba nga no need for mkate amatoke abelirie ambia Brighton atumie pesa yake na mwambie mtu akiwa na pesa hawezi sikia njaa atajua huwezi sikia ukiwa na pesa ikarubwate besa baba no mugasuto konyoiwa naboigo tubwatibu lakini turiko mugasikiara wono naberego besa nengia lakini ryo tabwatike no mubuko koliga mora nane njare gukori nweta pare njare kuriete kero tabwati besa njare gukori mono kobwekero bwate mancho muri atwarakire engambo bono ne chingaki ngaitokororiwachi bone tokora tuire monja sa magasiti ko ngo konyiro tori koro yo ruenyi tura kwira sense ya magasiti litiko liale rekro mbade gaseti ya The Standard na inchi bana gotebe gazeti na ya The Daily Nation mbota semesa bono tiganda chaki asigazeti ya The Standard ndaho thina ari airoborito asebechi ntangani karondoje na bono nigo aboiboli baendete gutwaro gusukwana no mojano monene igoro yugo chikomento gwe fees asechi college asechi university kolengana nego ndojo muri gazeti amerikete na bono nigo yugo chikobitireri aboiboli gosoi omobuko igochi kabisa eriko ligebuna ancheraki ya abene enjera ya abene
nindo jega bono deni nere abaibulu tara akana osi university njibade deni gete takere kwa bakriad elinde binto binde maego jiko gendra sendo jera 56 billion inere deputy takere kwa agwakanwa asi university nde nsema ko gendra wochibosi anendo jeri ngana li nene sara li ta sega seti ate sara dero nelina abaibulu ni gobara sogo iko chana go sukwana igoro imero bari yebekire erigo jiko kini ya school fees ekere task force yali gose working party eri yabegatu yo maraibwense mangana education forms edakere go jiko table oso so gero botirwae motienyogo chimotienyi ogatoto ekaro chingwana chigendrete gati yababwatani abeji university college eri kwereka ki bagosuka gochi bosio baigo nindo jasika seti ya tesana ninga kyumura ibo mubwasi mulo moja lera morodinga oikonye ore obwatemere mwa sensemeri ya AU bono anyarire egagotige meyo gose anyarire gagwa kusikogoru ase ekyombe kyokya AU baigo nigo bono omotengejo monene ostari motengejo meten kwano motengejo ande babruge no motengejo korende nigo bono aseboteneri bwa Kenya Revenue Authority bwanyarire bokonyegari wake ekarotorojena abobisa ba ekyombe kibakaribu etigemeremo ligoro chenlo gitimburu oyo bono niganyare kagwe tigemeremo ekaratanyare kagote abuya ningi kerede gotigemeremo yaye eyo konye akora mo first lady kwenze ya America Jill Biden nigo bono agwikarit kurera sense ya Kenya ekararengete gochikobeke merobero sikokwanira igoro naki abasubahati abasae merobero kibakobekerwe rigo wa kingiro segosirwa asense ya Kenya yunarara sebechentagani kondeni chikogoro gochimere nengote ya biasobogale asegaseti ya standard twamwareganire first lady wara ngojadero yes akwariganirwa na first lady kwenze ya Kenya Rachel Ruto. Tunashukuru sana. Nitukuri gorari nga sense ya Namibia. All right. Jill Biden alinga Namibia bono ngoche tiare goja sense ya Kenya. Ebiro bide bikeiga gonyora rugura ali asichoma kya international airport. Yes. Kumwali Anthony. Abuya sana. Machumulile gazeti ya The Daily Nation nerne mulikereza kalimake engane iroboli toni goro yo maraiwe kyama kya ODM Raila Odinga oyole baigo maraiwe obo mobwazimelo moja one Kenya. Why Raila lost AU job nki keirete omoraibe kya makia ODM go seriali bagali mirimo yaye asensemele ya AU korengana na Raila Odinga li ukondrororo aligete na liri go sechi sababu nchiro aligete nganki kiagerete akatiga egasieyo lirubelio nigo ligotebaiga Brighton and I quote during our meeting on the sidelines of the second Dakar African Infrastructure Financing Summit in Dakar, Senegal, about 3 weeks ago, I indicated the challenges to my continued availability for the role of AU High Representative for Infrastructure Development in Africa. In that regard, I welcome your quick action that will free me to pursue other pressing and urgent matters. Elioneli Rubelia ye Raila Odinga, which I say ekyombekyokia AU asale a high representative amangana infrastructure development asoro ngoro Africa. Igago tebanga nigo aruete oko request yo anyariko baga kubwato kwa egeraligereria mangana abwenete kuligereria pressing and urgent matters. Ne mangana abeteretie. Ayo nkorengana na Raila Odinga. Kolende korengana mulikibe gazeti era nigakubolinga ine Raila Odinga nigabeteretiwe gotigemeremo wose nigatigete korengana neri uko eliatomete gochia senseme ase ekyombekyo korengana na sources government sources amona diplomatic sources nige erenga nigabeteretiwe gotigemereme yo kolendo mulikibe gazeti tali sure igakubolia libolyo nga did he quit as he says woseni gabeteretuwe korengana na sources che diplomatic na government sources ichigo tebanga ni gabeteretuwe gutika emirimo ayonto chiko yeranira sepeji ya 4 ne peji ya 5 ase gazeti yega ya The Daily Nation. Public universities to raise fees
reduce staff obuna bakongo bono bochi wakachi university asama tukali bosio ekerbono bagocha comment fees na ko reduce abakora imirimo asi university au kolengana no kuburo kweni besaine gose capitation era sustain a lot of institutions kolengana na financial troubles echigendrete konyora chi university tinyinge ase ense ya Kenya bona barokigwa na baibuli nechiko babero musigo manene bali bakwenda ase chinsema cha high learning education muna university cho ase ngenchunga bono chibesa chia keire ayo litukoli gorantorocho mwaziri bwechisemi Ezekiel Machogundo chebichaye gabo no moliki botambase wizara yo Belio Kepsang ekarobalenge the first biennial Kenya Universities Fund Conference 2023 ensema ya Flamingo imeya Shanzu county ya Mombasa kerabate batanga university wekachibe innovative baligichinchera chingekera nucho konyora extra capital choko sustain university ayonto yaligerere boigo asepeje 10 egazeti ya The Daily Nation engane ndairo bolito Brighton no yominto mwanchu moligeria nigoro yengana ya KRA boss Mburu gose James Gidi Mburu na nyatkabaka exit korase kyombegia KRA agency after go serve for 3 years na moncheli ya jioni gobono affected the heads of department ogosoka kwa entumanyanga waenere asogete korwa ase ekiombe kyogia KRA ntoiranalia yose peje gatano na limo epeje ya 12 ntochikuligereria na kibono aso mwaka yo mukurubono abakenya mbanyole digital IDs yani chi ID chirase system tayare maita serikali weterase wizara ya ICT yotenene no waziri Eliud Owalo nigagenda tukobekemererwe na kwene kiabuna ense ya Kenya ngo transition emerobelie menge mone ya serikali engane iroko bokono muraibu ensenga emerobele yonspi ebe on digital platforms bono aso mwako yo mukurubono ntochikonyole bande vire digital onyansara ontita ugokwenda kwanyole kibande kyao nigokire online ase enchera ya digital igobono mwanchu muligeria ayo nigakwanetwe amono mwaziri bwoberani bwamangana gose ICT Eliud Owalo chinga kiare taro yaye ase county ya Mombasa asamangana ndamangi korolenga nsemo ya ICT ya imokereli wegoro ase birengo bigoro ayondo chingana arairo bulito ase gazeti ya The Daily Nation kole ntanya ko igora ime torra mange ase nchira yo bikirano buya kabisa mwanji muri nara amurekera ase gazeti ase bechintangani The Standard na odevi na The Daily Nation tukora te montogoro yo ruenyi anyakobeka aliende tuma korora sense meri yaram ko gertera sense yaram era kite tora otebi goro yo ruenyi yo kwebeke yo takete kwebwera 10,000 asema mbi yabone nkire kiko gora angiri okwenda sense meri yaripa na mpesa business number obeke 888 kero business number nere yogo dena 888 alafu Ndizi TV and Ndizi nera account name Ndizi NDIZI iyo nero okubeka buna account name amount ni mia ya mayoka ndiko tebeke chimibere chimisato atoko tebina obeke mia ya mayoka otome ndibora bere obe oyo moko bwa chibese cha semambi yabone yes unerega bwa TV ya umwanchu muligeria totigwa magega never ka yura ndons it doesn't matter entokora igenda sisimia ya koboko mpesa unerega bwa TV ya pay bill number business number bunera bwa 888090 account name Ndizi amount moyoka tobekeliwe yamo asangenche machinery mete no beka 5,000 100 yekobara igobono nyakobwata chimisano chibage beka mara gatano nyakobwata eliwemo beka mara 10 nyakobwata chimibere beka mara kabere nyakobwata miyemo yokaiga beka emiyemo you never know nga yegesyo kyao kire litukole lya lero yo endera kobeka lire nyorere 10,000 asemambi yawo also ere weekend yao Todo ndra sasa magazeti maiko kwera uja sense meri yaram turarigeria siningo kwiranda ukasnya gitari yaram gote bokora libori otagire ko nyoro kira litko ngote igoro ye college ya Ram College ngokwiranda ro kwera ndra sasa magazeti yake kerebe jado to ni bogadra Jill Biden ngo jara sense ya Kenya litukura lero ekero begete mero nanga ke kumena naba subati kukini birengo ya subati amo naba sae asorongo ru Africa ana sense ya Kenya gomonyore
lakini omorigo gase tina omorege na oyo ningo Jill Biden amo morekireta asobo gari na era ningo atagete kumanyuma gano ye kabisa ayuni gara sebeji ya gatato ebeji akanene na bibolinga kwandata gotwaro gusukwana no bwaba igoro ye school was university comment fees gochigoro nigo bona bibole abaisokina tena ya gaki ningi gata kerego korwa as ense ya Kenya kinde amasomo akine beji ya gata nomo nili murikirete ngakibono Raila nyare ka wako isiko korwa sense media African Union as keranyarika wako kurworo ngrama ikana buyengi kirete wako usiko abandi baterina nero sabeteri nero tomete di ukona as ina sok kurwo kerabwate engagement igana chiri kinibono abandi batena yaya nigo agentu karamu ayo nigo are sigaseti ya Sunday page ya gatano nomo ikigambiro bono nigo kyaboriri oyo kabeno mu wasiri bobole ndiwaime Dr. Fred Matiang'i ochigo ika sensemeri ya DCI eriko likora bote anene ekero bagote abuna Matiang'i niganyarde kago fake kusiniganyarde kakoruchi ngwana jo bolimo bona banyanyimbo mba motarete osemba chete okoro musako ase enyomba ya igo Matiang'i bono nakagere ochigo ika sensemo ya DCI eriko likora bote ninkiamanyete igoro yenkwana eri anyarde kago kwana gose ingwaniri anyate kubona abanyanyimbo mbachete gukora musako asenseme gose batete ko mubwata liribotko mwanjuburingate nunyurede page atano atato iri murede na esegi ya Russia na Ukraine omwaka oyo moedire ngaki Kenya etakire korengerari igoro yesegi ya betali nyerumne binte binke digo biare kurwa sense ya Russia na Ukraine oja sense ya Kenya kuno muri wese na murede na esegi ya beira sense meli ango mwaka oyo mo ninkirengete goja sense ya Kenya nani ngeta kiri kubekwa elimero belio koligeri Kenya nyari kwimuka economy ndoro jina none kra mautari kubora ndoro tebune sali esegi alenge asenze ya Ukraine gobono muri wese na murgedena kubota kane segi yo Kenya neta kiri kori think go serengerie igoro yemero belia ya kera lituko narayo ndo jaenda kumurgerwa asigaseti ya Standard ndia mono sana asipeji akabiri gazeti ya The Daily Nation nimurikirite obugima bwomo bisabu manyanyimbo oyomo ase chera osasigesibo oyo nyari tkobaga kumuita omwanchoye omwako 2019 ase okomorasa eye nigo yachete mega yo gotwara ogotaigwana na pago se misunderstanding eyo kairera Patrick Nyapara komorasa Christine Maunga w'imyaka 24 oyo lengo mworokia ase skuru ya Navakolo Secondary School county ya Kakamega bono Nyapara nigabete sentenced into life sentence ekerwana kwerera na kyubugima bwaye bwabeiro Kongo ase egesibo nabo gwesomera orolenga egentonkerura kore out of anger Kenya aliko bakego koletera asogima bwa obwensi kolanga no muri kubiga ziti awote ababera baiga niko balenga banchi kuru mwako 2013 ande niko babwato mwana w'emyaka 5 nomo ayo Nairobi litase gazeti yo epeji ya gatatu ni muri kirete igoro yoyo kabero mwaziri bobole ndibwaime Daktari Fred Matiang'i wano nigo ekigambiro kya Milimani kya High Court Milimani Nairobi kyanya niko bakigo sukia order yaye yogo tanga abanyanyimbo koroko mubwata Matiang'i weka omutinyo kana chitariki 19 pending investigation yet to be disclosed crimes waigo ekyombekia DCI botukino bosaliye DCI nigo kya mochikira Matiang'i weka bosyo wekyombekyo weka litukolia lero chitariki 24 onya yatali gucha goika nigo bagucha koba gose failure to which he shall be liable to prosecution waigo oyo ruete extension yekyo yogo ba osekyo gotenia abanyanyimbo koroko mobeka byara no monachebi na justice buonuonga oyo extended no nyene anticipatory bail ya Matiang'i egeresuke bosyo tabaisa kubeko byara na abanyanyimbo korinde DCI nigeganetie aikebosyo bweke bwensemeyo egerache kweresera mange gosama boli alibaraganie kumubolia ayo kagendrete county ya Kajiado bono nigiyakire no murakera omonene endagira teyo kegima egento kyabeteretia baiboli ayo minto Brighton weikase skuru yemo
chinga kichia lunch time na barabo go sabu getheri ekiaboro kiwasenge nchongo murakera ni goro monge mbabu atikende gyonsi bakulia na barabo bakabeke laini gati aboro kiwa banyare ko babago sabu egitheri ekyo igebiche yonero rokworo kyanga bado Kenya abantu abange nigo babwate nchara talika jiado yoka county chiri chinyomo gose chiri semi arid and arid areas Marsabit, Kajiado, Isiolo, Wajia, Lodua, county chiri chibwato murakero monene no nyantara kanithe county echuna chiro chakiro kegima amono murakera igobono negento kyogo ichania inga aba Kenya bange bagendete gwakwa no muchando tumetie kitingeri kyabege twensemonga aba Kenya bachange ebyombe buna Red Cross bikerwa mono nebyombe binde korwa bokonye tumetie kitikeri ya chagetu no mokonye bumuraibwense ngegia chete gochiyo korwa bokonye bone ningari kongusara nande nerina no ni gaseti ya testara ndoje beji ya komine bwata mangana yuna serikali ndego beka meroberie miya yo gukora mangana yumurakero yo gosogwa kumurakera sijinse mejo na bamangana jo ko bamakongu sikureria bantabu ibara sesemeri na bogo kumisana Baringo West Pokot Marsabit na bogo jana na bakenya bale ndura rero gito tigari mbako boro twatugutaria bono timedi korangana serikali tarakora buya emeroberia yawe because enchara talibono ya chaka to Brighton ya beliro mpaka abaraimba tebetenga let us call it a national disaster ebe declared yasengencho enchara bonega wikabonega yaitire emefugo almost 1.5 million wantu babwata netane by the way 2.6 million yes ekara Kenya barange 4.5 million bakire no muchando yubwenchara so it is something geta nakieke nchengo ngomachali abarai ekaro munya gotenena ase chibodium ekaro munya gotenena ase mesangirikano mukonya gotenena ase chinsemo a mugukwanira abakenya inki mutagukwanira emechande ria bakenya bagwetera nande toteme koli solutions instead yoko na gotebanga SAFA was not opened, SAVA was opened, Senate toroje mitobigendrete and whatever batago get back to business gakibakonya abantu bagukwa lakini abakenya bagukwa yale ko banaye oromura ibwensi ngikwarokora sara kiana no bade potential no nyina sekiganja NCBB National and Serious Produce Board nkombie kwendeli intoroche bonoiga na machikorali intake somewhere ntobwata 50,000 bags yunero tobwata ndagera since yaganya asekyombekerikya NCPB chibagi chiri nalgo kombipi nkichin chikototwalire stendagera abakenya bagukwa nje nalgo be president bonoiga ebituma bina na ngora ndanda harusi opi ndaira chinsemo chiri kabisa bono musaada nande nsabe umusaada asengencho bantu bana tingogani bachandike orocha bibuli babegete elaini na aboro kibo todere serikali efereti serikali ni failed because ntogota yabanereye ya failed chi serikali chonsi chago chimaga because omochando bomurakera oro talibono chaka kulende bono yetanire it is high time tonyore serikali ostonyora barai bali ba kuligeria interest chomwananchi asengenjanda bago kubonsinga na joshuno yako ko sana alia lakini abarai aba ndobwate abarai abanda abangwana bari bakajikura aba mbabwata abarai babo mbabwate lakini abarai aba barabukuru grassroots sara gibakorire nduma ko na serikali abanda abajete bagaka jigura mbabwata mu MCA mbabwata mu governor mbabwata mu senator mbabwata kiromondo nabaro bajete bagajigura abanda abarabo barai bakorire no ni domedega barai batari bagotokon ni tutogwekon ni togwera mugondo twara tutogwatu mugondo nasa na tuanchite mbura is there mbrango tuere no nyage korandra kine koro ya ture lira bali tondri tuanya komisi echiro gende no echinyeni chiakongere chinyeni go chichire chikoro from nowhere aba musi anajituma sana onoga alia ase obonyansi botayo
ogote yo mwana ogote bi kala yo nyanse is brown yani nse nyumo throughout yani merobolite yerache ebekwe abantu aba banyole ndaga subanyole technology getera abakonye basimeke chu they have a lot of acres of land Kenya ngoja nakumisana anyway sasa tuchokora abarai bakwenda sense meli wachokora abarai bakwenda sense meli abarai bakwenda sense ya Turkana Palingo ba utwara mikutano awajawai yenda mikutano kutwara bali mpaka wake kampeni kwerende yiga ni yubo sagani ni na tutaketori na ngigata kero kwa sense meli elinde people need to be serious tuma idingo bon tora moje lakini ndende injendo kwa moji ne lina ki please come on serikali yes government yes hiyo ndio kazi ya government abaraimbaria badara kole mirimo yawo ya mehem ne lina na barabulende asibaibole tunalia nduranyora na study derakorwa ninki asaliale nabenga ekero COVID-19 yajitande bagetenga kobonzi ndurama study derakorwa na ingikira abasense meli na ninki getabe bando bara batuna ebisima birakunywali mbikoba ndura monda yokore study kena zina ebisima ali asaya ebadena ni gare semhali mbara dena gi ebisima bikunyu mbikoba edamu era osikutekoba nanda bantu bali ntobwatere kiturukana Turkana day, day. Chile kinjire galia, chinene kubwa tubwa ingi jidari koligere kuchikora irrigation. Ono rende ngaki, ana rende Kenya saa konya onto bae, ende baji de bakari giteriali. Even water, even maji na atoko nyuga ki Brighton. Awaoni yo maji. People are dying. Hono. Neli na rende obwate na bwate no tabwate lakini tigatora na serikali ngira beke mirobeli bono tiga bantu batigeno emandamano barainyora abantu bali baralia barabeke mirobeli mete ntwabwate mpaka handshake government ingi yakorede abantu amete no bali miaka koru Kibaki toje Uhuru Kenyatta tuajire Ruto utonane igonera turatiga ndoko moja era mete na bwate style yae na bwate bottom up economic model toko moja ekiara babegete mirobeli yo kwene kialia na kimirobeli lakini nda mbachandegete ne government yakora mirobeli biya sense meli na bakonyora na babera sa governors are here enda kuboli ngikiragere asumurai okabere bwenze ya Kenya akorwa nyagosira Gideon Trojich ani akorwa Daniel Trojich Ramoi enjarebe Baringo ase murai okabere alikorwa kora diga bonto de Kenya kwanza still ne desert na saumu lakini ne ngakienjarera abororo mpake katwa kanyora mabere anyayo twanyugege ora rede bari emurakera kebari ne murakera jono tigango ndira kwa sense megi alafu rede na inde governors na barabunga ngo wete irungu kangata governor koro Moranga ngorira bari mpaka bona iga awajapatiwa mugao wow yani pending bills ya government chiro chinchirororo but mpaka ndatago kore mirimo but other governors still ekine excuse baga ndatago tebanga ndoranyora mugao wetu wa county lakini bono tianda koboli wete nerina na ngoma chikora na bante bako maje serikali mono Gladys Wanga ataranyora mugawa lakini ndikuyona chietaga sibichi chiro kiro morobero moisonde mbabwato moroberio bakuringa ke basubati obojini babasubati kwani barabunga ibakurusibeza ekeroro mongaini egabana ndubwate ndogorokana na bokori funds stakeholders baje bakokonye lakini ando bande bati konya gotarire media serikali na bokori donors baje igoro twabwata abantu ibeno babwate gukora mangana screening twate bania kene za twabwate boji borabu partners ba America partners ya bakuru America they are not waiting for the government to release money. People are saying that thina kina serikali na tora akora kene and by the way in the public to add on the same note to Brighton I'm with you on that time Gladys Wanga nkuru Homa Bay but is working so much okangere igaire chibesa nkomoratora se headlines ngoratora sa magazeti ya CCTV she's really working irungu kangato yuko kwana is really working ochakire mirobeli mpaka bwate kangata kia usengangata kia abantu banyorero bako twende Kilifi Gideon Mungaro
obere part or call it partnership massively mpaka kole through a machine ase chinyagitari is working tirelessly and to endo governor mbaro kuligeli kwa ranga these governors are really working very hard na bande barwe bagata atujapata pesa bone binde alitwajerera nane murorwe nsake katokwa nekene ngirina enje ya Kenya nebwata maguta turukana abantu baturukana mbara dena kya maguta abanga yale serikali dira merobel ikento kiri kya kuja mune resource ke konya abantu baturukana maguta ali tanga abantu baturukana mbali ko chande tanga bone to chande to abantu baturukana badia serikali dibe ke merobel erek na roje na limo na mogavana okabeiro na nok kagaro kwana ke serikali abantu baturukana serikali limuita shetani but by the way, even though we call it CEP, it's about the speeches and languages from some of the politicians. Bado tuko siasa. Ani ndo changambano to manda chikura by the way. Because siasa may dominate. Bado kuwa na ones on the same page, pasoma the same script. When opposition, kolega siya boronge without vitisho. Na abega bako vitisho na baromba tabanga sisi sio watu wa kutishwa abantu they read from the same script bakonya ne babwate interesting ya ba Kenya but unatoka ndroteiga some utterances some word speeches chikuru from this politician mouths na chiko garabono is very divisive, it's very I don't know. Buya sana Sara. Ekaron korengera rende na bumutara bugene na rengera ki Brighton. Embia abanda to te bare 4.5 million babwate njara. Abanda kiromondo eso como tengera chibesia to te kiromondo million. Yo te to konya sense me4. Kiromondo mo ebane million. You made 4.5 million. Oh yeah, by the way. 4.5 million. Kiba sigo sira nyingega. Wano tena abanda abuna bale 4.5 million. Tiga tu bebekiri chibesena jigenda sigete Kenya na bego konye mitara kineli na abarai baito they are not ready kokonya na ndo iso wembawa omonto buya tawa jugo wakana jigora recommend the other day mbiyale kokwana ngaki ababunge batale kukora / meshahara ya bolinde babe examples bae wenusu onyora go wemia aye ku 50 chinde chibeku chiende chikonya abantu bali bakire nenja akaroto kuna kuligeria tokona koligi the long term solution nga kitoko koro machando bwe nchara okwana igo ngobe kwaroroje but he had the point he had the point nga you be the examples inchesara ni ndu na batume pay bill indu 200 haijasaidia Abbiamo mangi morite tu na senza meria motimo kusara tuma kwere na tori elian se meria ara makro to kodi sakali to deta story elian mangana aram kero to chikunya kwanira mangana aram ngakibo kwanda to jiku kwana to na senza motimo como kego to irane tori elian to kote yara lian to ko basa magasite ko to enda to kwero biru ya somro beri we bwato kra kini ayuna to kora kwana kero na ara genda to ko basa ense akenya na to ba ense sareke igona benka bosara kinde serikali siko beke mero beri abego konya abantu bae to enda senza ministro to kwera to te ga to sko gojene on Steve Wansu bomusi. Ndizi TV. Wansu bomusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi vekenambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime ine
aye n'umugendia bwo pikipiki na nigo tegetea maguta yeshiringi chibwibere abosa ase offer ijigo jukoera kitari kimerongibere n'isano n'iseto cyumutinye yo kabere kurwa si company ya Car in General bono ika ase company ye ibwatu bumanyu bunge ase mangana y'ipikipiki kigari n'ibyuma byabo ibyora twaro kwigenda asibire yetane rimuriuka rigucha sibirengero byabo Car in General abanigo bakodia chipikipiki cha TVS chituktu lawn mowers ichuchikuturo bunyansi jigenerator chigutumikaze cyabisi na bwigose kinyagetari nechi spare parts cyabo boigo mbabwa digitaire chipikipiki nechigali chi oil cyo korere service mbabwa te garage yoko barira kigari n'abarosia bari n'ubumanyo bonene ngokonya bari abaguri babo go process logbook nechi number plate nkorwa bari warrant y'umwaka yomo ase chipikipiki imitinye tano nomo ase engine ye tuk-tuk na boigo chitail cha MRF onda kwensi wadana abatambe abakonyara services cheito pigipigi chituk-tuk chikotechi spares abakonyara seli liya raisi liya discounted and also zikitawo nechiga kere pigipigi yokugura nige gocha ne chi helmet ibere chi reflector vest sibere a license holder yemo ya insurance a toolkit yemo ne warrant y'umwaka yomo nigo bari ni y'umucukisi ase nyumba ya Ram Plaza ibara ya Kisii sotik gusoba kiresime ase namba enotisano na ibere isato enotisano na ibere isato isano nemo inye ibere isano no isato kianda gose enotisano na ibere kianda isano no ibere isano no isato Car in General power for better living ine nomanyete eke wekia ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine kigali cyobosombi egatiekia kyokogosorolia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae gochakira chinsenye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere boigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbobwate sanitary wares echuchire chibakuri chichicho chisink nebinde binge mbobwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chipboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisime ase namba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Oscar Uzu. Muyo
weekend yatabwati umurubiri urumba tari weekend no musika abantu bonse pikote binga hedere show na mbemo show ya kabisa show ya rumba kitoko mwana tambe Yesu baba kata yena niye ashapate basalela baba pasete iyo kumanya iguru y'ikigaro cya rumba ababugi baye ase baruete kiriye bagotera nayanda mange sheba mwenyewe wayo na manyomo na muziki agano tukutwara chipanda awa tuabina rumba okwe muziki yakala na kwe esikeme bo yichisukuru Oyo rumba, chilingala, zilizopendwa, tuwabugichi ohangla, tuwabugie misiki yonsi eli yakare, mono ye chinga kichili misiki buneli yabo Franco Luambo Makiadi. Oine tomanyete mono orenge omosacha, ase abali bachage tumusiki rumba, no tuwamanya kurugagu, abantu buna babo tabule, buna Kenya babo Daudi Kabaka, misiki menge miansu, misiki ya kelero ya rumba, na kwe lingala, na kwe pen yuspebyo kurukwibulitosa ya rumba umerana na babu mkongwe kere Jumamosi tubizi kubacha kubatemwezi pe inyorangani kulia Jumamosi chiza nisa nebenenusu totiria mabelera tokina mabelera kila litiko rumba imeya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mebon mono manju muri Ndizi TV kutoka sensa merende ye studio kanto kwirandi sensa meyende memana sa manda tu tumaje SMS na semambia boniga bagoteina no muri me yumuru tutaraiko tiango minyokyo ikasinya gitali yaram eningote yobo korali boli bakorukira litiko lya ichuma una rero bali babwato mojano yuruno track na bakwendoro banyore obweni bwabo kira litiko general surgeon gotoka roro na bokonyoro obweni bwabo kira litiko lya jumaine na bokwenda na kubwato mochando bweli sangwa skin disease na bokwendoro boigona kubwato mwana obwato mochando na bakwenda ligereriwe kira litiko lya jumaine kira litiko mbabwate ngorigere libara mangana ya spine uzegete kyomogongo amo nechinengo joints na boko genda karochiko wati na boko genda alyo nyoro bweni bwa kira litiko boigo ane ngorigere libara mangana ya maiso na gobwato bokongwa sa maiso na boko asenya kitali ya ram kira litiko lya ramisi boigo na boko ikalia origereria mangana ya basubate na barabungo ikabara ali bali wobo bweni bwabo yekoruna human reproductive na boko ikali origereriwe kira litiko lya chuma tatu na aramisi ina kubwata mangana go general physician ngotoka ra sense media bono rinde kwarigereriwa bana goteto kobanyora bakere 0705 239 289 0705 239 289 iyo ni nyagitari ya ram boy gomba bwate college Ram Training College as county ya Bosongo na bo ikororo obanyore krote go somera mangana diploma in nursing nigo kerobade C-Prain na bo go sorro kerobade go kora diploma in clinical nutrition and dietetics kerobade C minor kerobade D+ na bo go sorro o somera certificate in clinical nutrition and dietetics iyo ne kerobade D+ yo bwate C minor apoigo na bagosoa asomera diploma in medical social work D-Brain na bagosoa osomera certificate in medical social work ekeruka bwate D+ na bagosoro osoma mangana certificate in theater technology iyo ne college alam na somo chiobosongo banyole ne namba ya 0721 332105 go 071700 2756 boigo nabo okobanyora na 0727905649 eyo ne nyagitari ya ram ebwate college ya na ram training college omosyo bosongo eikorobweriki nayo nyore kosi ogokora asejo nago someire asimambia boni yuram nyagitari ya ram amo na nyagitane college ya ram ostro ika ram training college ikorro
onyore amasomo oigora boy kasi nyagitari onyore bweni bwao asebir kunyobiri obwate bia mono sana ndoche amashabiki bagendete gutuma ujumbe bagoteba no barime ase omoroberio bono mambia Chanel Kemi na goteba no ari present Tipshirani Mauli Dilet oyo time think yara lia kolenda message ya teri ko so make up ye ali gete binte vinge kolenda asante ase kwa yetu magocha Amos Kamore agoteba komo mbako mwele no indi meyumoro mpako mwele korwa aiga mukuru kwa njenga Bernard Barake agoteba agendete kuri chinzo cha Sirunga agoteba say hi to my wife Salome biamono sana Salome wakwani wenomo wa Bernard Barake Marube Jeff Nicolife kurwa Mogondo Qatar kwanera ayuga Kisara na Brighton yana mangana yense ya Kenya na kigendreta mangana yencharande nobo koreli bwechi county asante sana awateba hiyo ni mzuri Teresa Kimto na agenda tukuligelia Dennis Matundura Nyang'au good vibes oyena shabikirito ra sirirake kurwa chinsemo chia United States of America MC Bajela 003 agoteba noare Meriki Baraza agoteba ngalinde county ya Homa Bay ngati chi county meyaluo Nyanza chigende tokokonyeka nebyombe bya NGO chifund chikurwa ase chi NGO mbali go fund chi project chinyinge echichitali ase chi county chinde kolende NGO jiga weka you do partnership weka mochirigie na inu na chikaunti chinde egerewe chinyale ko bachiko ba funds kulende na bagotenga account ya uma beli getanga ina sengencho ya NGO funds yure bya sante ndenda gotebya Cyprian Marvinga mbuya mole mwensi abu anko asante Honorable Lameki Gichomi agoteba morning Ensakia watching live kuronya mache waziri mkuu ne arauta wakiri bya bana ba mintabwa ase studio kurwa wa Qatar akiama igagucha somo nginone Edina Nyaboke kurwa Kiogoro pamoja na abaiboli omuga Kombasa nomongina Margaret na Mamarecho Mauti asante sana na Albert Sandama Koli na kurwa Kiogoro Matongo village agoteba no alime live and clear biamona sana ayona mashabiki bagende tutomere bengere byabo gwetira senchira ya online arabo beke bandere ya Manchester United MC Bajela 003 awateba ako in kama kawaida bandera weta betega yemine dina Manu njage de Barcelona alright iri komonta I think 2-1 Gogoro ase kimeno kia Europa ri gobono Barcelona nigo ya Cruz gogoro ase kimeno kia Europa Manu ya kare twena sese moya bosongo ngitari ya bosongo euro chabwa sembe umachumuligelege gotoka somo chobosongo aigange na daraja 2 angena junction igabwiga bago nyagitari yogotoka nkorwa bali obokoreri obonge gati obokoreri bwabo komanwa nkoru bali mangana physiotherapy ngokora bali eye and dental nkoru bali obokoreri obwa maino na maiso nago chandete maternity services nkoru bali full body check up dialysis, endoscopy, pediatric, gynecology, ultrasound and x-ray, orthopedic, lab services na emergency services. Echo yaninga tiyo bakorali ubondo ubonge bogotoka sinyagitari ya bosongo. Nkiyoganye to mwancho muligelia anya gutagito bakorali bonde bwensi matana tina gato munyagitari narali ochiete nkumantu amabwate gaiga asa marobeli obwo chenu I think last year Dr. Lyndon Orato na expert kigimo kwenda gali aligereri maternity services omwana na kyagote byogosibino nyene kenyobu ki omwana garukwanyolire by the way bantabange mbamaite gusibya bane ekenyobo by the way botukimbole bogenda tene kyombe gya Kemri kumanyanga inkie kogera abana bange bagusire bogima days before bayboirwe yakire gotokanga umubaro monge bwa Bible mpaka maeti how to wash the umbilical cord burunge eyo yaira chi infections cyaswa se binyo by'abana abana basiri bogima igo amangana maternity services bosongo munyagitali na bagota inga this is the right way yogo sibya kanyo bukyo mwana abandi mbara batali gusibya abana bakegero bayiboirwe and such like igo bono mwanchu mulire karote tobakali obwensi pi wanyole bosongo hospital asa mango ko bakire simie notie yemo kianda isano nemo inye
isano na ibere isano nema gose noti isano na ibere inye isato inye kianda enoti igo kwa banyorire obuki unana kiogwenete konyora bokoreri bwao boigenya gitari nera eyo ya bosongo care and kiwa boigomba bwate abokoreri bwa orthopedics clinics clinic inchiro cha orthopedic akaro bwate joint problem spine problem nebinto binde binge ngochaka baru mutinyo gocha tare moja na tare mbiri cho mutinyo gatatu na daktari mukaya Gochi clinic cha orthopedic tare moja tare mbiri cho mutinyo lebosio hypertension na diabetic clinics I think yes yege tomoero litkurigoro tutamaira extend na bao tutaira kininja yege tomoero kera nge 22 na 23 na 23 onye ba extend batotebi na ende tolendre kumanya full body checkup on civil servants covered by NHIF onye koromo korwa serikali wate kadi NHIF full body checkup utapata hiyo service chemotherapy services ango chakere next month igobana nkiuga nyetoro chekero busongo kiandikiwa ikubekirete merobelie miya nkirendo ganetie bakire simi egere onyoro bokoreri chemotherapy neli godiri na mangana cancer chichingenjo chonsi so okwenda kwanya okoro chemotherapy chi stages chinga stage 1 2 3 ngokorura mangana chemotherapy nero manyete mono asa mangana yoburu chando cancer ayo narara sense meyo yobo chenu bono tikatukwira na sense meya magasinyo kindara kwira ni Ndizi TV nere bundi ya mandazi Ronald Nyaika na Benino ye kurwa nyanderema ngotebya photomani cyari Nyaika Joyce omujwali marita karata Nyamwita Stai ibasoa imeyo moroberio hiyo story inaitwa mzee hiyo inaitwa mzee kurati sijui story gani hiyo story inaitwa mzee kurati timedine liye Nyaika kargote abaiga mbiyamano gendera gutubwate tigatumyo kasense memaga setting kole kabisa kiara na mangarengo nagotebeji komi yakwa ndiguru yimurakera nencharo yone tekore kwasinse majiri asomo murakero agete asense ya Kenya ebechi ya 12 muraibu enze doktegura mundo nigatena ya tigonyo gototena chisaba jigorwe injiri ko igorwa bono nengagi yo kore miremo nigaya kwa nda yari tukurigoro ekararenga sense meri ya Kitui County karigoro tenya gitali eri ya Kanyonyo ndiye kuzara Kanyonyo ostro eyo ere y'abanyanyimbo ase ensemo eyo ya Kitui mbuya mono yunarara sigaseti ya The Standard page 12 boigo nimurgedena kya monje lyagendere gukorwa se kyombegeri kigusangiririe bango asense ya Kenya kerobono kiare boss litukurigora nyarite kagwetie miremo oyo giti mburu nigarigedena bono goitiare miremo tanya zika sababu nyinge chiri agwetigerie miremo konene bono nigatumiriri uko na bono inje na tigire emiremo no jaino aramurikira sigaseti ya The Standard mangi kabisa bono ndaga ni montaji kwenyorre kopi yaye esomere ase obogare ekerano jene serikali nigedegede koene kena go digitize amangana ye GID yale ngasense ya The Standard yani the nation naga ni marketena serikali yabigire morobori go digitize amangana ya ebibande nindo je bayigo igana kambere kama ke lolet nigobono kyanyarire ge komobeka gosike komonyoro muswati na mamojo oyi okagire komo kobaita abana baye babere nagotugute mebere yabo ase ejo ase engoro osaje ase ejo ebo akabone muswati oyo asibirwe miaka 15 nebere 17 years ono nigaho jigo kendera seseli ase kotoekana kabwate limocho eri timatigirira mbako monto itabana bae ono muswati yo sibirwe songamano wa mawazo wichulira na kwebirangererie bingasobonko nabo bigo kworoke kindi gyonsi kubwata neme chandelio ganda tagwetira depression na bego okora you do ebinto ogocha kweboli abweka badanga nkike bonna kolete ikiara numugano inino jena na muswati oyo mwasense meria Naivasha obekiru byara magaga yo kauranigo amoite to mwana oyebwe miaka 10 lot to death the girl died while undergoing treatment of Naivasha sub-county hospital mwana inigasiri mabaye asenye nyagitari
ya Naivasha. Incident ini ya kwa kadri tuko lia Jumaine ebo tuko sesemeri ya Kinamba Center achi kilomita 10 korwase town ya Naivasha. Yani gakageire na yani gakageire ebuno mwana oyo ni gajete arejedri na ni gayete kanyorire kurwase skuru bone karorinde gatekana mamu mwabana bakamwageta akamokora abono mwana oirende ni gakwete asira ni hasara bono no moswati ochire bono mete bintu binde to comment mwana okure bono bande batigaire bono na bali batabwate umuiboli gesieke besana a depression anger obororo okore gento yani asolengerati that time tokumanya gento kino bukira leta sare embe asobogi mabwa ona ande consequences chire very high enchiti kankolera samangana echi county ndo chinge county ya Nyeri mwanchumulenda bacho kwenyorera esomera ya CPG 24 ya makogenda kuchumuino mpaka ikasamana echi kosoli ekiagera ntogo kwana everything tokole gazetrige bwata mangana mangi county ya Nyeri bono ya bekire seyo koigwana with the partners asamangana west was electrical waste with a recycling company mangana yechi west electrical waste na chiko konya bona chiko ba recycle ligo no cheke county ya Nyeri nero yabekire SEO koigwana na partners waigomo waziri bobolendi boime Kithure Kindiki nigaruro kurogo tindi wochia so waiti bwabangina bagotu obogendereta sichi county au asense ya Kenya mone county ya Kilifi abangina bagusamba abangina bagoitwa aso kagirwa nga barabaro intwaro che county ya Murang'a abangina babere myaka 75 years and 72 years mbaite twe maega yogo teso konene na basae na goitwa maega yabe mebere yabo gusiba gasamba bado batarakwa buya bagasamba baigwete barani conscious egento bune kenkyabete county ya Kisii tukaraenda nkuma Kisii twarachire nkuma sana kulende mo waziri yote birenga it is time ebinte ebyo bigwenerete gusira asamango mwanchumuligeria enyorere gazeti ya The Daily Nation egerebwe somera every detail elioganetie kuligeria na ko manya aiga sense ya Kenya otherwise njendo cho mito Brighton na ngo kolera bo asemambi yabono asama gazeti bya kabisa bina ringa asama gazeti mambi yaboni akulende na wathina ngo ikana na rago tebi taivareo taiva leo lingana limwamu ndilina Raila afutwa kazi gendo kende kemorkerera sikaseti ya taiva leo kamishna mkuu wa Kiale Githii Mburu ajiuzuru bei ya umeme itabanda mpende msipende mshauri wa Ruto aambia wa Kenya na sesemeri yatengo Ngungi Teli Josia afunguka mengi ambayo huku yafahamu igogora takaya bali banje gazeti ya The Standard na Raila afutwa kazi na bei ya umeme itapanda mpende msipende tupende tusipende itapanda huyo mshauri wa rais ambia wa Kenya na jodanga as manifesto ya Dr. Ruto hakuna mahali alipromise kuleta stima chini so tupende tusipende umeme itapanda asante Zakari Makoli Muginda watching live kurobobasi Nyamaruma imeyomorobelio na Victor Omondo Matiang'i Omondo Marube Jeff Momanyi Ben Joshua Nsongo na boy Gofred Nyandie Kamosima na Evanson Mausa Mose asante sana Sheila Kerubo agoteba Noale ime akwerelia Vansi Keria Sokomokwani Justin Tongi agoteba good morning Brighton watching live from Qatar waziri mkuu agoteba Brighton na Sara biamono asoba semyo bya asomo gusiga ki Moses ni wega tusabira Nyasaye kabisa agoteba ngakorwa Doha Qatar akabiki bandera ya Doha Qatar agoteba watching live obo semyo bono bya akiabana ba minto Moses ni we asante sana buya kabisa manje muri bono twachira sesemeri yebirundo kabisa asomore bwatoke pone gento karangirina one dojo tende gento karangirina pono tomagotera kuriuganetie sara no jate to mapema lakini nende majumbarina mbia manekro kwa beira mona into sesemeri yende toikaraste magazeti na ntwara kwaneri oriense ya Kenya bono medene na tikatubwatera ntwara kense kwenda kuchibosio pone tokwenda sesemeri yebwatoke enda gutuma uchumbe ya ngotera kiuraganie producer
agochesera semambi ya boniga kuliko ni wewe uragani wewe ni kutuma SMS na sisi ni kuisoma reggae rhythm bongo konde wenzi Gusii hapa ni